Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Teman-teman sekalian, mahasantri Madrasah Diniyah Ma'had Al-Jami'ah IAIN Tulungagung, baik dari kelas Dirosat Ulia 2 maupun Dirosat Ulia 3 yang saya hormati. Marilah kita melanjutkan pembahasan Nadzoman Alfiyah Ibni Malik, di mana pada saat ini kita akan membahas tentang bab ibtida pada bagian yang ketiga. Dan juga pada kesempatan kali ini perkenankanlah saya juga mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan tahun 1442 Hijriah. Semoga puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan puasa yang kita laksanakan bisa menjadikan kita bagian dari orang-orang yang muttaqin, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita memulai mengkaji Nadzoman Alfiyah, marilah kita hadiah Fatihah yang kita tujukan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi ajmain. Summa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Ibnu Malik wa ila hadrati masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa muta'allimina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, khususan ila muassisi jam'iyat al jami'ah IAIN Tulungagung. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yakunu ismu zamanin khabara ngan jusatin wa iyufid fa akhbira. Wala yakunu lan ora ana apa ismu zamanin isim zaman iku khabaron dadi khabar ngan jusatin saking mubtada rupa isim zat. Ngan jusatin saking mubtada rupa isim zat. Wa iyufid lan lamun aweh faedah apa ismu zaman ya fa akhbira mongko nggawe khabar sapa sira. Qauluhu ngan jusatin li adamil faidati krana ora anane faedah. Fala yuqalu mongko ora kena den ucapake apa zaitun al yaumu lafat zaitun al yaumu au yaumul jumuati. Zaitun utawi Zaid iku al yaumu iki dina au yaumul jumuati utawa dina Jumat. Qauluhu wa iyufid bi angkana kelawan yen ta ana apa al mubtada'u mubtada iku aman kang umum. Waz zamanu lan ana apa isim zaman iku khoson kang tertamtu. Au kana utawa ana apa ismu dzati isim dzat iku misla ismil makna padane isim makna fi wuqu'ihi ing dalem tumibane ismu dzat waktan ing dalem wektu siji duna waktin ora ing dalem wektu kang weneh. Qalu fa ahbira nahwu al hilalu al lailatu. Al hilalu utawi metune tanggal iku al lailatu iki wengi. Warrutabu syahroi rabiin
Warutabu utawi wujute kurma teles iku syahroi Rabiin wulan lorone mangsa labuh. Wala yakunu ismu zamanin khabara ngan jusatin wa iyufid fa ahbira. Kemarin sudah dijelaskan dalam nadzuman sebelumnya wa ahbaru bidzarfin au bi harfi jar nawi mana kainin awistaqor, bahwa diperbolehkan membuat khobar dari dzaraf. Namun pada nadzam berikut ini dipertajam lagi, wala yakunu ismu zamanin khabara an jusatin. Tidak boleh membuat khobar dari isim zaman yang diperuntukkan dari mubtada yang berupa isim dzat atau benda, nama orang gitu ya, nama orang. Jadi apabila mubtada'nya itu berupa jusah, manusia, maka tidak boleh membuat khobar yang terdiri dari isim zaman atau dzaraf zaman. Kalau membuat khobar dari mubtada' yang jusah, tapi khobarnya isim makan bagaimana? Nah itu boleh, tidak apa-apa. Seperti dzaraf itu misalnya, Zaidun indaka, itu boleh. Zaidun utawi Zaid iku indaka tetap ing dalam sanding sira sebagaimana dibahas kemarin. Tetapi kalau yang dzaraf zaman, kalau mubtada'nya itu berupa jusah, itu tidak boleh. Kalau selain jusah ya boleh. Misalnya dari makna atau masdar begitu ya. Misalnya seperti lafadz al-qitalu yaumul jumu'ati. Al-qitalu utawi peperangan iku yaumul jum'ati ing dalem dina Jumat. Nah itu boleh. Tetapi kalau dari mubtada'nya itu jusah, nama manusia, maka itu tidak boleh. Contohnya seperti lafadz dalam qauluhu itu, qauluhu ngan jusatin li adamil faidati. Hal itu karena tidak berfaedah, sebagaimana tidak boleh diucapkan Zaidun al yaumu. Zaidun utawi Zaid iku al yaumu iki dino. Zaid hari ini. Nah ini apa? Pesan yang dikandung dari jumlah Zaidun al yauma itu tidak ada. Si Same ini mesti bingung, tidak paham. Orang yang mendengarkan khobar atau pernyataan itu tidak paham. Zaidun al yauma. Zaid pada hari ini. Nyapa hari ini ada apa? Mesti Same mesti bertanya begitu. Zaidun yaumul jum'ati. Zaid pada hari Jumat. Nah, ini tidak yahsunus sukut namanya. Inilah yang disebut dengan malam tufid. Jadi li adamil faidati, karena tidak ada faedahnya. Sekarang wa iyufid fa ahbira. Akan tetapi apabila berfaedah, maka boleh dari mubtada' yang jusah itu kemudian khobarnya berupa isim zaman atau dzaraf zaman. Qalu wa iyufid bi angkana al mubtada'u aman waz zamanu khoson. Gambarannya adalah seperti apabila mubtada'nya itu berupa lafadz yang sifatnya umum, kemudian khobarnya bersifat khusus. Sebagaimana qauluhu di bawahnya, qauluhu fa ahbira nahwu al hilalu al lailatu. Al hilalu al lailatu. Keluarnya tanggal itu adalah malam ini. Keluarnya tanggal adalah malam ini. Nah, itu memahamkan. Jadi begini adalah yufid, berfaedah. Mukhatab atau sami' yang mendengarkannya mengerti apa yang dipesankan dalam ungkapan tersebut. Kemudian yang kedua, aukana ismu dzati misla ismil makna fi wuqu'ihi waqtan duna waqtin. Atau keadaannya isim dzat itu sebagaimana isim makna di dalam terjadinya hal tersebut pada waktu-waktu tertentu. Contohnya seperti lafadz ar-rutabu syahroi rabiin. Kurma, musim kurma itu adalah pada 2 bulannya bulan masa labuh.
Masa labuh itu maksudnya musim semi. Jadi keluarnya kurma yang basah itu berarti yang baru dipetik dari pohonnya itu adalah pada musim semi. Kalau yang seperti ini boleh karena berfaedah. Wala yajuzul ibtida bin nakirah malam tufid ka inda zaitin namirah. Wala yajuzulan ora wenang apa al ibtida gawe mubtada bin nakirati kelawan isim nakirah. Malam tufid ing dalem selagine ora aweh paedah apa nakirah. Kang inda zaitin namirah kaya lafat nginda zaitin namiratun. Maknane nginda zaitin iku tetep ing dalem sandinge zaid namiratun utawi macan tutul. Namiratun utawi macan tutul. Wahal fatan fikum fama khilun lana wa rajulun minal kirami indana. Wahal fatan fikum lan kaya lafat hal fatan fikum. Hal fatan ana toh utawi wong anom iku fikum tetep ing dalem sanding sira kabeh. Fama khilun lana mongko nuli lafat ma khilun lana. Ma khilun ora ana utawi kekasih iku lana keduwe ingsun. Wa rajulun minal kirami indana lan kaya lafat rajulun minal kirami indana. Rajulun utawi wong lanang minal kirami kang tetep saking pira-pira wong kang mulya iku ngindana tetep ing dalem sanding ingsun. Wa rugbatun fil khairi khairun wa amalu birin yazinu wal yuqas malam yuqal. Wa rugbatun fil khairi khairun lan kaya lafat rugbatun fil khairi khairun. Rugbatun utawi demen fil khairi ing dalem perkara bagus iku khairun bagus. Wa amalu birrin yazinu lan lafat amalu birrin yazinu. Maknane ngamalu birrin utawi penggawe bagus iku yazinu maes-maesi apa amalu birrin. Wal yuqas lan becik madakno sira. Wal yuqas lan becik den padakake apa malafat lam yukol kang ora den ucapake apa ma. Qauluhu bin nakirati li annahu krana setuhune mubtada iku mahkumun perkara kang den hukumi apa alaihi mubtada. Fala buddha mongko wajib apa minta yinihi nertemtokake mubtada au tahsisihi tegese nertemtokake mubtada. Li annal hukma krana setuhune ngukumi ngalal majuli ing atase perkara kang binodon ing atase perkara kang ora den weruhi al mutlaqi kang mutlak iku la yufidu ora weh faedah apa al hukma alal majul iku la yufidu ora aweh faedah apa al hukma alal majul li tahayyuris sami'i krana bingunge wong kang ngrungu li tahayyuris sami'i krana bingunge wong kang rungu fihi ing dalem hukum alal majul. Fihi ing dalem hukum alal majul. Qaluhu ka inda zaitin namirah ae min kulli nakiratin tegese nyatane saking saben-saben isim nakirah. Ya taqaddamuha kang dingini ing kulli nakiratin apa al khabaru khabar. Wa huwa khale utawi khabar iku dzarfun rupa dzaraf au majrurun utawa lafat kang den jerake mukhtasun kang den tertemtokake. Qaluhu wa hal fatan fikum ay min kulli nakiratin tegese nyatane saking saben-saben isim nakirah ya taqaddamuha kang dingini ing kulli nakiratin apa istifhamun istifham. Qauluhu fama khillun lana ay min kulli nakiratin tegese nyatane saking saben-saben isim nakirah ya taqaddamuha kang dingini ing kulli nakiratin apa nafyun nafi. Qauluhu wa rajulun minal kirami indana ay min kulli nakiratin tegese nyatane saking saben-saben isim nakirah mausufatin kang den sifati. Qaluhu wa rugbatun fil khairi khairun
Ai min kulli nakiratin tegese saking saben-saben isim nakirah amilatin kang ngamal apa kulli nakiratin fi ma ing dalem lafat ba'daha ing dalem sakwuse kulli nakiratin. Qalu wa amalu birrin yazinu ai min kulli nakiratin tegese nyatane saking saben-saben isim nakirah mudhofatin kang den mudhofake. Qaluhu malam yukol ai mimma tegese saking tarkib fihi kang iku tetep ing dalam mubtada lan khobar. Ngene, saya ulangi. Ai mimma tegese nyatane saking tarkib mubtada khobar. Ai mimma tegese saking tarkib mubtada khobar. Fihi kang iku tetep ing dalam ma faidatun utawi faedah. Nahwu salamun ala Ibrahima. Salamun muga-muga utawi keselamatan iku ngala Ibrahima ing atase Nabi Ibrahim. Wala yajuzul ibtida bin nakirah malam tufid ka inda zaitin namirah. Tidak boleh membuat mubtada dari isim nakirah selama tidak berfaedah. Membuat isim nakirah dari isim membuat mubtada dari isim nakirah itu dilarang, tidak boleh. Tetapi apabila berfaedah dari jumlah itu mengandung faedah, artinya pesan yang disampaikan itu memahamkan kepada sami' atau mukhatab, maka boleh-boleh saja membuat mubtada dari isim nakirah. Kang inda zaitin namirah. Sebentar. Qaluhu bin nakirati li annahu mahkumun alaihi. Sebab mubtada itu adalah mahkum alaih, sesuatu yang dihukumi. Mubtada adalah mahkum alaih, perkara yang dihukumi. Fala budda min ta'yinihi au tahsisihi. Oleh karena itu, karena mubtada itu adalah mahkum alaih, maka harus takyin dan tahsis, harus tertamtu. Yang dihukumi itu mana, itu harus jelas. Tidak boleh ngerambiang sebagaimana isim nakirah itu. Isim nakirah itu kan tidak khusus pada satu benda atau satu orang. Masih sifatnya umum, mencakup kepada semuanya. Maka tidak bisa menghukumi kepada mahkum alaih yang seperti itu. Maka mubtada itu karena statusnya adalah sebagai mahkum alaih, maka harus takyin, tahsis. Li'annal hukma alal majhulil mutlaqi la yufidu. Sebab menghukumi kepada sesuatu yang belum diketahui secara mutlak itu tidak berfaedah. Bagaimana bisa berfaedah wong yang dihukumi tidak jelas? Ya kan? Kenapa? Litahayyuris sami'i fihi. Karena mahkum alaih yang tidak jelas itu mengakibatkan sami' atau mukhatab itu bingung. Ini sebenarnya mahkum alaihnya itu yang mana ini? Nah, ini berarti kan tidak berfaedah. Tetapi kalau berfaedah boleh. Sebagaimana dicontohkan di dalam nadzuman itu 1, 2, 3 nadzuman itu setidaknya ada 6 masalah yang diperbolehkan membuat mubtada dari isim nakirah. Yang pertama adalah yang tersirat di dalam contoh nginda zaitin namiratun. Nginda zaitin namiratun, di samping Zaid ada harimau. Di samping Zaid ada harimau. Ini yang dimaksud apa? Ai min kulli nakiratin yataqaddamuha al-khabaru wa huwa dzarfun aw majrurun mukhtassun. Yang dimaksud dengan contoh nginda zaitin namirah itu adalah setiap isim nakirah yang didahului oleh khobar. Dan khobarnya ini adalah berupa dzaraf atau jar majrur. Jadi nginda zaitin. Jadi namiratun itu sebagai mubtada'nya, kemudian khobar muqaddamnya nginda zaitin. Lafadz namiratun adalah nakirah, tetapi apabila diakhirkan dan jatuh setelah khobar yang didhorofi atau yang jar majrurkan,
maka itu menjadi berfaedah. Yang kedua adalah contohnya wahal fatan fikum. Hal fatan fikum. Yang dimaksud adalah ay min kulli nakiratin yataqaddamuha istifhamun, yaitu setiap isim nakirah yang didahului oleh istifham. Jadi lafadz fatan itu nakirah, tetapi karena didahului oleh istifham, dalam hal ini adalah hal, maka itu berfaedah. Hal fatan fikum, apakah ada pemuda yang berada di sampingmu? Nah, ini berfaedah. Fama khilun lana, yang selanjutnya adalah ma khilun lana. Ini apa yang dimaksud? Adalah ay min kulli nakiratin yataqaddamuha nafyun. Yang dimaksud adalah setiap isim nakirah yang didahului oleh nafi. Lafadz khilun adalah nakirah, didahului oleh nafi. Ma khilun, ora ono utawi kekasih. Nah, itu menjadi berfaedah, maka boleh membuat mubtada dari nakirah itu. Wa rajulun minal kirami indana. Contoh yang berikutnya, yang kelima, itu adalah rajulun minal kirami indana. Seorang laki-laki dari golongannya orang-orang yang mulia berada di dekatku. Apa yang dimaksud? Ay min kulli nakiratin mausufatin. Setiap isim nakirah yang disifati. Nah, ini menjadi jelas. Isim nakirah tetapi yang disifati. Kemudian contoh berikutnya warugbatun fil khairi khairun. Bahwa senang pada sesuatu yang baik itu adalah baik. Apa yang dimaksudnya? Ay min kulli nakiratin amilatin fima ba'daha. Adalah setiap isim nakirah yang beramal kepada lafadz yang jatuh setelahnya. Jadi rugbatun itu isim nakirah beramal kepada lafadz fil khairi. Maka itu menjadi boleh dibuat mubtada. Wal yukos malam yukol. Maka selanjutnya samakanlah contoh-contoh yang belum diucapkan di dalam nadzuman ini. Jadi masih ada beberapa bentuk-bentuk yang menyebabkan diperbolehkannya membuat mubtada dari isim nakirah, yang itu nanti akan dibicarakan pada bagian akhir dari qauluhu ini. Wal aslu fil ahbari antu akhara wa jawazut taqdima id la dororo. Wal aslu utawi hukum asal fil akhbari ing dalem pira-pira khabar iku antu akhara ing yento den akhirake apa akhbar ae anil mubtada'i. Wa jawazu lan padha menangake sapa nuhat ahli nahwu at-taqdima ing dinginake akhbar id la dororo ing dalem nalikane ora ana bahaya iku maujud. Id la dororo ing dalem nalikane ora ana bahaya iku maujud. Qaluhu antu akhara li annaha krana sedune akhbar iku wasfun sifat fil makna ing dalem makna lil mubtadaati keduwe pira-pira mubtada. Wa hakuha utawi hake akhbar iku at-ta'khiru den akhirake kal wasfi khale madani sifat saking mubtada. Qaluhu itla dororo nahwu faizun al mujtahidu. Faizun iku wong kang bejo al mujtahidu utawi wong kang nemen-nemeni. Jadi nadzuman yang terakhir ini wal aslu fil ahbari antu akhara wa jawazu taqdima itla dororo. Hukum asal dari khobar itu adalah diakhirkan. Jadi susunannya mubtada dulu baru khobar. Wa jawazu taqdima itla dororo. Para ulama ahli nahwu memperbolehkan mendahulukan khobar kalau memang la dororo, selama tidak ada bahaya. Termasuk di dalamnya adalah tidak khawatir terjadinya iltibas atau serupa apabila mubtada itu ditaruh di akhir. Apakah
lafadz yang di depan itu sebagai mubtada atau sebagai khobar. Kalau memang tidak ada kekhawatiran, misalnya iltibas serupa, maka boleh-boleh saja. Qalu antu akhara li annaha wasfun fil makna lil mubtada'i. Karena khobar itu adalah mensifati secara makna adalah merupakan sifat untuk mubtada. Fahakuha at-ta'khiru kal wasfi. Maka karena itu adalah merupakan sifat daripada mubtada, maka khobar itu haknya adalah diakhirkan. Menyebutkan mubtada dulu baru khobarnya. Sebagaimana tentang sifat. Sifat itu kan di belakang, yang di depannya adalah mausuf, lafadz yang disifati. Qaluhu itla dororo nahwu faizun al-mujtahidu. Faizun al-mujtahidu dalam hal ini boleh karena tidak tidak mengandung kekhawatiran yang mengakibatkan lafadz yang di depan ini apakah diterkib sebagai khobar atau mubtada. Di sini jelas faizun adalah al-mujtahidu faizun, aslinya begitu, tapi ini dibalik. Nah, begitu. Ziyadatun ai hadhihi ziyadatun. Utawi iki iku ana anggit tambahan suwiji. Wa minal musawwighati lan iku setengah saking pira-pira perkara kang menangake gawe mubtada saking isim nakirah. Wa minal musawwighati lan iku setengah saking pira-pira perkara kang menangake gawe mubtada saking isim nakirah. Jawabus suali utawi jawab pitakon. Nahwu rajulun sepadane lafadz rajulun. Liman krana ginawe jawabi wong. Liman krana ginawe jawabi wong. Kala kang ngucap sapa man ngindaka. Ing pengucap man ngindaka. Man utawi sapa iku ngindaka tetep ing dalem sanding sira. Jadi ziyadatun ini adalah merupakan contoh-contoh kasus dari diperbolehkannya membuat mubtada dari isim nakirah, yang kalau yang mainstream yang banyak terjadi oleh Kiai Nadhim, Syekh Imam Ibnu Malik sudah disebutkan di dalam nadzumannya tadi. Kemudian ini masih banyak lagi yang merupakan hal-hal yang memperbolehkan membuat mubtada dari isim nakirah. Setidaknya ada 10 lebih yang kasus-kasus yang memperbolehkan membuat mubtada dari isim nakirah. Yang pertama adalah jawabus soal, menjawab pertanyaan. Misalnya lafadz rajulun, lengkapnya adalah rajulun ngindi. Rajulun utawi wong lanang iku ngindi ing dalam sanding ingsun. Liman kola man indaka, yang dipergunakan untuk menjawab sebuah pertanyaan yang berbunyi man indaka. Ada si A bertanya kepada si B. A bertanya, man indaka, man utawi sapa iku indaka ing dalam sanding sira. Siapa orang yang di sampingmu? Kemudian si B menjawab, rajulun ngindi. Rajulun utawi wong lanang ngindi ing dalam sanding ingsun. Nah, itu boleh. Wa wajibus sodri lan perkara kang wajib dadi kawitan. Wa wajibus sodri lan perkara kang wajib dadi kawitan. Nahwu ma taf'aluhu af'aluhu. Ma utawi apa iku taf'aluhu agawe sapa sira ing ma, ya af'aluhu mongko nglakoni sapa ingsun ing ma. Yang kedua adalah lafadz yang wajib untuk menjadi permulaan. Di sini dicontohkan adalah ma taf'aluhu af'aluhu. Ma di sini adalah sebagai syarat. Maka keberadaannya syarat itu wajib berada di permulaannya kalimah. Maka sekalipun ma itu adalah nakirah, maka boleh karena ada hal yang mewajibkan. Wal umumu lan makna umum, termasuk perkara yang boleh memperbolehkan. Perkara yang memperbolehkan membuat mubtada dari isim nakirah adalah makna umum. Nahwu kullun yamutu.
kulun utawi sakabehane makhluk iku yamutu bakal mati sapa kulun. Lafat kulun nakirah tetapi maknanya umum. Kemudian yamutu khusus, maka boleh. Wa kharqun lan nulayani adat, yang khariqul adah itu. Wa kharqun lan nulayani adat, nulayani kebiasaan. Nahwu baqaratun takallamat. Baqaratun utawi sapi ku takallamat guneman apa baqarah. Ada sapi yang bisa bicara, ini adalah sesuatu yang khariqul adah, maka boleh nakirah itu dibuat mubtada di sini. Wa ta'ajubu yang berikutnya adalah isim ta'ajub. Ta'ajub yaitu kalimah sebuah jumlah yang menunjukkan keheranan. Nahwu ma ahsana zaidan. Ma utawi suwiji-wiji kang agung iku ahsana gawok oleh bagusake apa ma zaidan ing zaid. Ma di situ adalah nakirah, tetapi jumlah di sini adalah jumlah ta'ajub, maka boleh membuat mubtada dari nakirah. Wa tanwi'u lan merno-merno. Wa tanwi'u lan merno-merno. Merno-merno itu gawe werna-werna. Nahwu wa awalun mubtadaun. Dalam nadzuman itu, nadzuman bab itidak yang awal kemarin, wa awalun mubtadaun wasani fa'ilun agna fi asarin dani. Itu ketika membuat apa namanya ya, bermacam-macam begitu, maka boleh menyusun isim nakirah dijadikan mubtada. Contohnya ini wa awalun mubtadaun, ini wa awalun utawi kang werna kang awal iku mubtadaun mubtada. Wal haqiqatu lan hakikat, itu lafadz yang menunjukkan arti sebenarnya. Nahwu rajulun khairun minal mar'ati. Rajulun utawi hakikate wong lanang iku khairun kang luwih bagus minal mar'ati tinimbang saking hakikate wong wadon. Nah ini lafadz rajulun yang dikehendaki adalah arti hakikatnya, maka itu boleh walaupun di situ nakirah. Wa wuqu'un nakirati lan tumibane isim nakirah ba'da idzan ing dalem sakwuse idzan al fujaiyati kang bangsa ngaget. Yang berikutnya lagi yang memperbolehkan isim nakirah dijadikan mubtada adalah jatuhnya isim nakirah setelah id, yaitu isim nakirah yang jatuh setelah idzan al fujaiyah. Seperti lafadz nahwu kharajtu faidzan asadun fil babi. Kharajtu metu sapa ingsun faidzan mongko ing dalem nalikane kharajtu asadun utawi macan iku fil babi ing dalem lawang. Itu lafadz asadun diterkib menjadi mubtada dan dia asadun itu nakirah. Tetapi karena dia jatuhnya setelah idzan maka boleh. Wal fa'ilan tumiba ing dalem sakwuse fa. Nahwu in dzahaba rajulun farajulun firrohti. In dzahaba lamun budalan sapa rajulun wong lanang, farajulun mongko utawi wong lanang iku firrohti ing dalem pantan. Di sini lafadz rajulun, rajulun yang kedua itu dijadikan mubtada walaupun nakirah boleh karena dia jatuh setelah fa. Wa ba'da lamil ibtida'i lan tumiba ing dalem sakwuse lam ibtida'. Nahwu la rajulun qaimun. Maknane la rajulun yakti utawi wong lanang iku qaimun wong kang ngadeg. Itu lafadz rajulun diterkib menjadi mubtada jatuh setelah lam ibtida'. Boleh. Au ba'da laula utawa tumiba ing dalem sakwuse laula. Nahwu qaulihi ay wadzalika nahwu qaulihi utawi pertelane mengkono-mengkono ba'da laula iku sepadane dawe Kiai Syair. Laulastibarun, ini baharnya adalah basit. Basit itu kalau di dalam ilmu arutnya dirumuskan menjadi bawah. Bawah, ba, wawu, ha. Ba singkatan dari basit, wawu waq'aihima, kemudian hak singkatan dari himmatin. Dibaca 8 kali.
waq'aihima himmatin waq'aihima himmatin waq'aihima himmatin waq'aihima himmatin. Kalau dijadikan rumus baku dari sebuah nadham, mufta'ilun fa'ilun mufta'ilun fa'ilun mufta'ilun fa'ilun mufta'ilun fa'il. Laulas tibarun la auda kullu dhi miqatin lamastaqol lat matoyahunna lidha'ani. Laulas tibarun, lamun ora ana utawi sifat sabar iku maujud. Laulas tibarun, lamun ora ana utawi sifat sabar iku maujud. La auda mongko yektine rusak. La auda mongko yektine rusak apa kullu dzi miqatin, saben-saben wong kang anduweni sifat demen. Sapa kullu dzi miqatin, saben-saben wong kang anduweni sifat demen. Lamastaqallat, ing dalem nalikane budalan. Lamastaqallat, ing dalem nalikane budalan apa matoyahunna, pira-pira tunggangane nisa. Apa matoyahunna, pira-pira tunggangane nisa. Lidha'ani, maring budalan lunga. Lidha'ani, maring budalan lunga. Makhalu syahidnya adalah di dalam lafadz laulas tibarun. Lafadz istibarun nakirah, jatuh setelah laula. Sekalipun itu nakirah, boleh dijadikan mubtada. Laulas tibarun. Kemudian yang terakhir wamuko on nakirati lan tumibane isim nakirah fibtida il khaliyati, ing dalem kawitane jumlah khaliyah. Nahwu kaulihi ay wadzalika nahwu kaulihi, utawi contone iku sepadane lafat, utawi contone iku sepadane dawe kiai syair. Saroina wa najmun, kalau ini baharnya tawil. Tawil ya. Tawil dalam ilmu arud rumusnya to'ab, to' alif ba. To' singkatan dari tawil, alif itu singkatan rumusnya itu adalah asobat, ba bisah maiha. Dibaca 8 kali. Asobat bisah maiha, asobat bisah maiha, asobat bisah maiha, asobat bisah maiha. Fu'ulun mafa'ilun, fu'ulun mafa'ilun, fu'ulun mafa'ilun, fu'ulun mafa'ilun. Saroina wa najmun qad ado'a famutbata, muhayyaki akhfa dawuhu kulla sarikin. Saroina, lumaku bengi sapa ingsun. Saroina, lumaku bengi sapa ingsun, wa najmun khale utawi lintang. Wa najmun khale utawi lintang iku qad ado'a, teman-teman madangi apa najmun. Iku qad ado'a, teman-teman madangi apa najmun. Famutbada, mongko ing dalem mangsane pertela. Famutbada, mongko ing dalem mangsane pertela apa muhayyaki wajah sira wadon. Apa muhayyaki wajah sira wadon, ahfa mongko nyamarake. Ahfa mongko nyamarake utawa ndadekake samar apa dauhu padange muhayyaki. Apa dauhu padange muhayyaki kullasarikin, ing saben-saben lintang kang metu. Kullasarikin, ing saben-saben lintang kang metu. Jadi yang terakhir dari diperbolehkannya membuat mubtada dari isim nakirah adalah wuqu'un nakirati fibtida il khaliyati. Isim nakirah itu menjadi permulaannya jumlah khaliyah. Isim nakirah menjadi permulaannya jumlah khaliyah. Dalam contoh sebuah syair ya ini namanya, bukan syair. Kalau di dalam bahasa Indonesia syairnya, kalau di dalam bahasa ini Arabnya maksudnya adalah syair. Kalau syair itu orangnya, penyairnya itu syair. Kemudian kalau nadhomannya begini, baitnya adalah syairnya. Saroina wa najmun qad ado'a. Makhalu saidnya di dalam lafadz wa najmun qad ado'a. Lafadz najmun adalah lafadz yang nakirah. Tapi karena dalam rangkaian ini dia menjadi permulaannya jumlah khaliyah,
Itu wanajbun hale utawi lintang. Itu. Pada saat saya berjalan pada waktu malam, maka bintang-bintang itu menjadi redup karena adanya wajahmu. Nah, begitu. Wanajmun qad ado itu adalah jumlah khaliyah. Maka diperbolehkan membuat mubtada dari isim nakirah. Teman-teman sekalian, kiranya demikianlah pembahasan singkat dari nadzuman ini. Semoga apa yang kita kaji secara singkat ini ada guna dan manfaatnya bagi kita sekalian. Dari saya pribadi, mulai dari awal sehingga akhir, apabila ada kesalahan ataupun kurang jelas di dalam menjelaskan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wal afu minkum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.